Bubagra bai sawi rohorjakmani Tipra Mothani sengkrakrok chini Tiprasa tong kosong lukurok jwngjalo kwlai tongkhe, chukya wngwi tongkhe chubadi naikoldi hinwi Bubagra sawi rohorma twino Tipra Motha Khowai Political District ni Working President borom gwnang Trithi Debbarma sak swkangwi chukya lukurokno chubawi tongo. Yang 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak West Champawar VC ni 2 nong ward Boraiphang kamini thwi thangjak bukhuk Sahina Debbarma bisi 24 umorni bwsa khoroknwini buma langma sachu langjamani. O koktwmano khwnawi thwi thangjak Sahina Debbarmani srado panda khlaina bagwi bini nukhungo thangwi je mantwi chubachu riwi laikha Khowai Tipra Motha. Sahina Debbarmani bwsaino chukjaya samung khlaiwi chanani ajimungni lama kaham nukhoriyani bagwi kisaswk phano chubajak khe samung kaham wngnai hinwi chubawi laikha hinwi sakha Trithi Debbarma. Logio tongkha Block Vice President Subol Singh Debbarma, Block Committee Member Monoranjan Debbarma, Chairman Manob Debbarmano khobwi kubuni Khowai Tipra Mothani adongrok. Hambai, chini media person sono, obo hai sari jora norok chungma bwsa jora ripikha norokno belai khe hambai. Chwng tini 26 Asrambari constituency bisingo khopjak West Champasora VC ni 3 number ward o. Obo kami hwnkhe Boroibari no hinmano chwng. O jaga chini bukhuk khoroksa thwi thangjak. Chwng khobor manwi oro phaijak kha borok nok nukhung chukjaya norok nukha nai chini ukulok bongni nok. Borok tongthai kunu mote tonglaio, nok rok dali thepjak chwng nukha. Bini paithakni panda hwnkhe khwnangnai. Aboni bagwi chwng bo tini emergency thaisingo khwnama ba chwng kwbang arrange khaimaliya. Chwng bo kisa ang kisa khe chwng jotono pal khe laino chwng mairok no simi kisa lai phikha. Chini thwi thangnai bukhuk bumung hwnkhe Sahina, bini umor hwnkhe 28 to 30 wngkha na, tei bini logi song tongo takhuk Jiten, bo 35 bosor wngkha na bini umor. Borok ekdom chukjakya, tamhinai hajira eba bini samung khaino chajago hinmano. Borokni main nok thai hwnkhe to borok East Champasora ni se, haiphano borok chini oro VC o tongo, borok ration card rok borok transfer khaiyago, haiphano borok chini oro tongo ba chini VC ni hinwi chwng borokno chongo. Next time rogo chwng borokno tamhinai bahai khe chubachu khaiman chwng abo nailainai. Borok ration card rok jodi transfer khai khe chwng borokni nok huk rokbo chwng next time o bahai khe rimani abo chwng nailainai chini party ni torof khe. Borok chukjaya hinwi khlama bagwi no chwng tini kisa chubana phaikha. Oro chubana phai manjak phaikha. Ang niji Khowai political district ni Tipra Mothani working president, ani bumung Trithi Debbarma. Tei ani logi phai manjak phaikha chini 26 Asrambari block committee ni vice president, chini borok rang Subol Singh Debbarma. Tei logi tongo chini West Champasora VC ni vice chairman, chini borok rang Manob Debbarma. Tei logi tongo chini Tonmoy tongo, Salman tongo, tei chini Jimu, eba tei chini block committee no chini committee member chini takhuk Monoranjan. Jotono tongo, ang jotono bumung khuliya. Chwng oro pal phai manjak phikha bono paithak jora. Chwng kwbak chubachu khaimaya phano borokni dukho o chwng bo bai bwsa kisa logi rina hinwi chwng phailai mankha. Hambai. Chini media person rokno tamo hinkhe de hinkhe chwng tini o jaga o phaimani karon hinkhe mono chini bukhuk Sahina bo kisu din age thwikha, thwimani pore chwng khobor mankha khwnao no bongni bini paithakni panda wngnai kiba chwng bujon hino, kwthwini bujon, obono tini tamo hinkhe de hinkhe bongni nukhung belai no chukjaya. Aboni darai chwng tini khwnamani logi logi no chwng oro jara tongnai rok chwng jotono joto kisa misa khai chubalaiwi chwng bono mairung rok kisa chubai rwo hinwi chwng oro phaikha. Tamo hinkhe de hinkhe bini cherai rok matham mabrwi tongo. Kwrwi jamang, bui nogo se nukhungo se kam khai chai tongtongnai rok. Borokno nugwi bongni nukhungno phai nukphaiwi chwng teibo bwkhao kosto nangkha. Asa khaio chwng agami dino chini gaon sobhani under o jodi borok bongni Purbo Champasora-ni transfer twi phaikhe hinkhe chwng borokno chubana bagwi chesta khainai, nok huk rina bagwi chesta khainai, bongni jaga jomin jodi tongkha de hinkhe rubber bagan rok rina bagwi chesta khainai, lekha pora khai tongkha de hinkhe borokno chwng tamo khai chubai man, chwng abono jotoni sohojogita chubalainai. Chwng tini oti khai chubalai tongmani ektano karon je chini Maharaj chwngno chini Tipra Mothano je bujokman darai, je norok kwrwi borokno chubadi hin saman darai, chwng tini Tipra Mothani torof theke chwng tini Pochim Champasorani wngwi chwng chubalai tongo. Oro o chwng asole hingka de hingke chini mo 26 Asrambari Bidhan Sabha Kendroni mo kaisa chini Pochim Champasorani 3 nong ward ni 2 nong Boroibari hinjago mo. O jaga o, o thaio chwng tongwi tini borokno kisa chubanani phailaijak. Chini oro o phai majak phaikha chini district ni working president, chini mama Trithi Debbarma, hingkai ang niji 26 Asrambari block committee ni vice president, ani bumung Subol Singh Debbarma. Chini block committee ni member ani o Pochim Champasorani no Monoranjan Debbarma, vice chairman Manav Debbarma, tei chini wngkosong tei tamo hinai chini wngko YTF ni wngko tongno kain ketham borok tei joto borokno twi no chwng tini udi kheno chubalai tongo. Chwng udi khe chubanani chwng tamoni bagwi udi khe chuba hinwi bui onek borok proshno khaio. Chwng hingka de hingkai o chubamani ekta no karon chini borok kaisa chubamung manthun. Jekono jaga chuba lai jodi chwng twlangma kha de hingkai chwng bo kichale saijo mano, bo kichale chubamung mano hinwi chwng chubalai tongo. Sudu oro simi ya, chwng bibhinno jagao chubai phaio ebong onno jorabo chwng chubai thanani hinwi kha khaiwi tongo. Aswkno kok sachinai, aboni bagwi norokno chini logi tongmani bagwi norok media person rokno haino hai paiphlaiya hambai yapharwi ano kisa kok samung oro pai. Hai. O khaya kobla.